ketek dekil dan bau. Sini merapat, masa di zaman gini ketek dekil? Jujur, gue tuh nggak tahan banget lihat orang pakai baju ketekan, terus keteknya itu dekil plus bau banget. Gue mikir kok bisa sih ada cewek yang sepede itu? Ketek hitam terus bau. Nih, buat kalian yang punya ketek dekil dan bau, gue saranin perawatan juga kayak gue. Pakai ini, Dove Deodoran Ultimate Repair. Deodoran dengan kandungan P-Serum, yaitu 10 kali niacinamide yang mampu menyamarkan noda gelap pada kulit ketiak, sehingga dapat mengembalikan warna natural ketiak dan dapat menutrisi kulit, serta melembutkan kulit ketiak dan menjaganya tetap kering selama 48 jam. Jujur Li, semenjak gue pakai Dove Deodoran ini, gue jadi lebih percaya diri dimanapun gue beraktivitas. Yuk, cobain! Link di bio. Bye-bye.